Bonjour mes amis, j'espère que vous avez passé une bonne semaine et que vous attendez avec impatience ou que vous vivez déjà le repos du jour béni du sabbat de Dieu. Vous savez, le sabbat est comme un temple dans le temps, sanctifié, béni, rendu saint par Dieu lui-même. Il est si riche et si profond dans sa signification, désignant Dieu comme le créateur du ciel et de la terre, de la mer et des sources d'eau, comme nous le lisons dans Apocalypse 14, verset 7. Et si nous nous reposons de notre activité, tout comme Dieu s'est reposé de la sienne, il nous est rappelé qu'il s'agit bien plus qu'un repos physique. Il symbolise un profond repos spirituel. Comme l'explique Hébreux 4, versets 9 et 10, qui dit « Il reste donc un repos de sabbat pour le peuple de Dieu. En effet, celui qui entre dans le repos de Dieu se repose lui aussi de son activité, comme Dieu s'est reposé de la sienne. » N'est-il pas intéressant de constater qu'au cœur même des 10 commandements, et plus précisément dans le 4e commandement, nous trouvons le repos. Le repos de nos travaux, le repos des soucis et des soins, le repos d'essayer de nous sauver. Et en fait, est-ce peut-être une bonne façon de considérer les instructions de Dieu telles qu'elles sont présentées dans les 10 commandements dans leur ensemble ? Plutôt que de les voir comme une liste rigide de « tu ferais mieux de ne pas faire ceci, tu ferais mieux de ne pas faire cela », pouvons-nous plutôt les voir comme des promesses de ce que nous pouvons devenir par le Christ, notre Sauveur vivant. Dans le beau livre de 1 Jean, nous lisons de nombreuses descriptions magnifiques de l'amour de Dieu et de son pouvoir de nous aider à être tout ce qu'il prévoit pour nous. Et dans 1 Jean 5, versets 2 à 4, nous lisons l'étonnante promesse suivante. Nous connaissons que nous aimons les enfants de Dieu au fait que nous aimons Dieu et respectons ses commandements. En effet, l'amour envers Dieu consiste à respecter ses commandements. Or, ces commandements ne représentent pas un fardeau, puisque tout ce qui est né de Dieu remporte la victoire contre le monde. Et la victoire qui a triomphé du monde, c'est votre foi. Avez-vous compris ? La victoire vient de la foi dans le sang et la puissance salvatrice de notre Seigneur Jésus-Christ. Vous êtes-vous déjà demandé si la loi de Dieu était une loi d'amour et non d'obligation ? Et s'il ne s'agissait pas d'une série de choses à faire et à ne pas faire, mais de 10 promesses pour une vie meilleure ? Ces questions ont été posées par un jeune adventiste nommé Grant Stenweg, qui a écrit ce qui suit sur sa page Facebook. Dieu ne nous demande jamais d'obéir sans nous donner accès au pouvoir nécessaire pour le faire. Et ce pouvoir ne réside pas intrinsèquement dans la nature humaine, mais vient de l'extérieur de nos cœurs orgueilleux. Ce pouvoir se trouve dans la parole de Dieu lui-même. C'est la même parole qui a dit qu'il y ait de la lumière et il y eut de la lumière. Qui a dit faisons l'homme à notre image. Et la race humaine est née. De la même manière que Dieu crée, il rachète. Ainsi, la loi même qui, pour certains, peut sembler un fardeau ou une obligation, contient en elle-même le pouvoir de guérir et de restaurer. N'est-ce pas magnifique ? J'ai été très impressionné. Alors que Grant, qui est un musicien très talentueux, poursuivait son flot de pensées, il a composé et enregistré un beau chant. Écoutons Grant partager son chant avec nous. Les 10 promesses.
will have no other gods before me. You'll make no more images to take my place. You'll no longer take my name in vain. You'll rest in my Sabbath grace. I am the Lord who brought you out of bondage. I bore the cross to share with you sweet knowledge that I love you more than life itself. Just look to Calvary. I want the very best for you. Why don't you just trust me? You'll honor your father and mother, that your life may be long in the land. You'll no longer hate nor murder. Blood will no longer stain your hand. I am the Lord who brought you out of bondage. I bore the cross to share with you sweet knowledge that I love you more than life itself. Just look to Calvary. I want the very best for you. Why don't you just trust me? You'll not murder, nor steal, nor commit adultery. You will not bear false witness against your neighbor. You will not covet your neighbor's things. I'll be your friend and forever faithful. I am the Lord who brought you out of bondage. I bore the cross to share with you sweet knowledge that I love you more than life itself. Just look to Calvary. I want the very best for you. Why don't you just trust me? I am the Lord who brought you out of bondage. I bore the cross to share with you sweet knowledge that I love you more than life itself. Just look to Calvary. I want the very best for you. I want the very best for you. Why don't you just trust me? Trust me. Trust my words of grace. Mes amis, j'espère que vous avez été bénis par ce merveilleux chant de Grant Stenweg. Moi, j'ai été béni. Merci Grant d'utiliser tes talents pour glorifier Dieu et pour bénir de nombreuses personnes en attirant l'attention sur les 10 promesses de Dieu. Prions ensemble. Seigneur, merci de nous avoir donné les 10 commandements. Ils ne sont pas apparus par ta main providentielle sur le mont Sinaï. Ils existent depuis toute l'éternité. Car les 10 commandements sont le fondement de ta loi d'amour. Ils font partie de ton caractère. Merci Seigneur de nous avoir donné ces 10 promesses. Ces magnifiques moyens de nous connecter avec toi pour une vie abondante, pas seulement ici, mais pour toute l'éternité. Et Seigneur, bénis les personnes comme Grant, qui ont pris le temps de réfléchir et de mettre en mots, en musique, la merveilleuse relation que nous pouvons avoir avec toi.
Merci Seigneur pour ces 10 promesses merveilleuses, ces 10 commandements qui nous conduisent vers toi et vers une vie plus pleine. Merci de nous préparer par ta justice salvatrice et rédemptrice, pour le retour prochain de Christ, lorsque nous pourrons passer l'éternité avec ces 10 belles promesses. Nous demandons tout cela au nom puissant de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Amen. Amen.